Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Ralph at taga Nueva Ecija. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti alamo Maliaga Bueno ken Banyal family di ta kaagaman. From Cuse Maliaga Alamo ti kaagaman Apari West Apari Cagayan. Shout out kada Chona Labugin, Raymond Pancho, William Bolosan Sr. ken Josephine Jose. Kibael Castillo Bondame family ti Ilagan Isabela from Marivic Kibael. Advance happy birthday Zeth Adarna from Oliver Gutierrez. Mels Villaraza, Criselda Paeste, Ma'am Yoli Baronya, Sister Neneth ken Sister Cora, Jocelyn Pascual ken lakay ko, Ani Moreno Banisa from Queen Lani. Takang ken Valdez family ti Kalinawan Norte, Passion family di ta Andarayan, Baby Princess Jensen from Mary Jane Takang. Lakay ko ni Dante Velasquez, Dave Princess, Fiona May, Rich May ken ni Risa from Imelda Velasquez. Makablaawan pa ti kakaanakak ipag ken katugangak, kastamot ti kakabsat ko di Tabaggaw Cagayan from Juliet Sugitan. Amin at taga-alibang season Pangasinan, isuda Jezrael Garcia, Lildren Sabado, Auntie LV Dateng kan Catherine Dateng from Biyaheng Brangklesam ti Saudi Arabia. Pamilya ki Jay Dilag Tabuk City Kalinga, Timulang family kan Dauan family ijay San Julian from Yada May.
Tamangan kan Ramos family ti Tabuk City, Kalinga ni Mother ko Fe Ramos, kan advance happy birthday kan ni Richmond Ramos Jr. from Sherika Tamangan Ramos. Happy birthday kan ni bakat ko LV Salem, kan advance happy birthday iti anak mi ani Ana Lorraine from Virgilio Salem. Makablaawan ti uni ko iho ani Aaron Sermoya from Papa Edwin Sermoya. Ancheta family dita Quezon Isabela kan Matote family dita San Manuel Isabela from Angel James. Mamang Mirna Agustin Sordilla kan Mansano family ti La Union. Agustin family dita Isabela from Carmina Agustin ti Norway. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Ralph. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Ilingad naklaangan manang itinagan a Ralph, taga Nueva Ecija. May sa akmat anaayat amang tartarabay kadagiti maidram-drama apadas ti biyag, dagiti padak adumdumngeg. Naawi sakmat anang ipatulod iti padas ko. Kat sapay ko ma, tamakaiba iti adal ken linglingay kadagiti dumdumngeg. Baruak pay manang, ada negosyo ana ibati kada kami day di papa. Kat isu ita ti imatmatunan mi ken ni mama. Agmay saak nga anak, isu atarigagayan unayan ni mama ang mga sawaak, tapno manayunan kanon ti kameng ti pamilyami, ken magagaran unayan ang maaddaan iti apo. Tirigat naman ang malaksid ang makumikumak amang tultulong ken ni mama, amang iman manihar iti negosyo, anapanawan kada kami day di papa, panagkunak ket jakpay nasarakan ti babae ana itani para kanyak. Iho, kasla na bayagsan adi mo impasyar dito balay ni Trina anobyam. Apay ngay iho. Mama, di yun naman ni umay pay dito ni Trina. Nag-break kami. Anya? Ni, kasano na pasamak na ita? Anya ti makagapo? Kunak man no plan-planwen yun ti kalay sayo. Kunakmot no kasta mama. Iso na lang tadanaan mo kamading aramid ni Trina. Anya day ta iho? Jak imbagbagakan kuha na mapanak agpasyar di balay da. Kat na imatangak no kasano ti trato na kadagiti babaunan da. Nagbabagayam ti pagkitkitaan na kadagiti babaunan, mama. Kasta ka di iho? Jak laim pagaro pa kasta gayam ti ugali ti nobyam. Kunak man no nasigpat, kan amuna akaasyan dagiti marigrigatan, akayat dalaang ti maaddaan iti trabaho. Tapno makatulong da iti pamilyada. Kastamot tin pagharap ko, mama. Ngam saan mo't gayam. Amoy mo ti kagurgurak unay. Jak kayat nga da matagtagi basit. Nang runa dagiti trabahador wano babaunan. Ay, jak laim pagharap ang mata pobre gayam ni Trina. Kat, in-break mo iho. Wan, mama. Jak ko nagpangadwa. Jak kayat nagbalin nga asawa ti kasken kuana. Kunak no ni Trina ang tiagbalin nga asawam iho. Agam, nasaya at mataging ga na sa papay, kat naamwa mo no anya at talaga ti kababalin ni Trina. Wan nga rod, mama. Di kayak danag. Mamati ang adan tumot lang domte nga para kanyak. Jak mo tagdardaras, mama. Sa bagay, husto ka, Ralph. Basta tinapatag, nasaya at ti ugali na, kan kap-kap na kam ti babae nga asawaem iho. Nagkapwam Rita. Apay nga itakalang asumangpad anak ko. Nagapo ka ija tsindaan? Wan tatang, napanak naggatang kadagiti masapsapol tayo diti balay. Nangalaam ngay iti ing gatang mo, Rita.
Saan pa'y mo't nagipatulod iti kwarta ni Manong Mau? Napan mi dinalusan ka ni Jonah, di papaabangan abalay ni Nana Belen, tatang. Pimanaw nga min di sigod nga agab-abang, kat masapol ang madalusan, taadan sa manan sa bali nga agabang. Kasta ay anak kaw. Ay kung naimbagman, tanaawis mo ni Jonah agayam Mau. Saan ang napili ti trabaho di ba iyan agayam ko, tatang? Amoy mo't na dyan, basta pagkwartaan, kayat na. Nabambanog kayo man nga rodan ano kasta, Trina. Okay laang, tatang, awan anyaman na. Ay, wan gayam, gimatak mo to ni ti agasyo. Apag isunto no da ipawit ni Manong apaggatang tayo. Agyaman anak ko. Naimbaglaan tada kayo kan ni Manong mo at tumultulong kanyak. No apay mo't nga main anak sakit kidi kastoy. Imbis ang makatrabaho akpay kuma. Saanan, tatang? Agina na kayon, talakay kayon. Da kamin ka ni Manong ti makaamoy ti amin. Di ka pa yun nakapagtuloy ang nag-adal anak ko. Sa apay amok akayat mo launay ti makaturpos iti kolehiyaw. Dumtang tulat taday tatang. No'y palubos ni Apo Diyos. Ngam ita, bay andak pay laang agtrabaho. Urayan niya ditan, basta nadalo sa trabaho. Okay kanya kun tatang. No day tati kayat mo anak, makaamo ka. Basta agannad ka kanayaw. Wan tatang. Maalang rod ta inak pa iluto to'y ginatang ko asidaan tayo. Mabit laang daytoy, tatang. Iho, bangrugin ang maipatakder jay paabangan ta nga apartment. Kasta ka di mama? Nasayat mo't Tapno adamanin maikan iti trabaho kadag iti sigod a karpentero tayo. Wen iho, kat no babalin, sika ko matimang supervise kadakwada. Makamu kayon kanidensyo nga agsarita no anya tinasaya at nga aramidan nyo ijay. Wan mama, di kay agdanag. Nabilin ko mo't dagiti talken tayo iti talon kan bangkag. Awan mo't tinaskan nga aramida kay Jay. Nasaya at nga rudlo kasta, tapno maipamaysam ti panawan mo iji construction. O sige mama, makaamu akton. Inton bigat ka din namang rugi? Wen iho, O sige nga rod mama. Ta sa paag to timapan ijay site inton bigat. Nalpas matlangan, di pa nagburas tayo kadagiti natin ni Tata Aldo, sis. Wan nga rod. Makabanok mo't gaya man niya. Nang runa no nagdaga ang tipanawan. Pudno day ta, sis. Ayun, baybay amon ti banog kan pudot. Basta datandan ta. Kan saan lang nga day ta. Mabalinta ka dupay tagiyawit kadagiti binuras ta natin. Saan nga ta nakababain? Adala nga rodon tangdanta. Adapay libre anateng. Ay na, talaga kasta ni Tata Aldo na agpatrabaho. Nasingpat na di alakay. Iso nga itong sumarunong ayaban na ta. Approve without thinking nga dagos na sumbat ta. Talaga? Ay, iwan gayam sis. Ada na pinta sa damag. Ada mangrugi a construction dito lugar tayo. Diyan yung nagatang asular danana Lilia. Agpatakder ka noon, di nakagatang, kat marugyanan ti construction. Kat, anya ko matinapintas adamag iti dayta. Loka, ti kayat ko asawan, makatagad tamanan, agkakwartata. Aglako tayo ti merienda kadag iti agtrabahon to ijay. Ha? Ayawan gayam magpaisoan niya. O, gets mo?
Kinasarita ko ni nanang sis. Iso ta agluto iti merienda kat datado ti mapanagila ko. Kalpasan na, no adda makasindingid ta ijay. O, di ibagata ada talaan ng ti permanente nga agpamerienda kadakwada. Taura agsingir ta iti aldaw ti Sabado no pa nagsusweldo. Ne, mayat data? Angam, sigurado ka nga okay lang ka ni nanang mo nga uray kadalawas ti panagbayad da? Wen, mayat day jay. O anya, mayat ka at tatatagla ko. Wen kayat ko launay sis. Tapno dala tamat gadanta. Okay, approven. Anya ngay Ralph, iho, mapan ka ka din. Wan mama, kas nakon sa pagtimapan ni Jay site tapno makitak na niya dagiti rumbang nga prioridad nga ipatarimaan ni Jay. Makaambo ka di jay, iho, patsak nga mumunter aramidam. Wan ka di mama, danag yun ay. Kan may isa, rumbang lang nga siyak taaga si kaso ijay. Construction da ijay mama, saan kayo ang maibagay ijay? Wan mo't ket di iho. Kabalak mo't. Mama, kaibagbagak laeng. Saan kayo ang maibagay ijay? Iso asyaklatan ti makaam mo. Makuna nga da kabailan mi itibiyag ka ni mamakma ng Emmy, gapukat nga rod kadagiti negosyo ana panawan day di papa, anakarkaro ana paduras mi nga agina. Naasikaso kami ngamin iti negosyo manang nang runa kanyak. Talaga a hands-onak no adadagiti nasken nga ipaaramid wenno anyaman a matarimaan. Banag ang makagapo no apay ajak maipamay sa ti agsapol iti agbalin akatakunay-nay ko iti biyag. Kan makunak adak sanggasatak ta saanak ang makatumpong iti talaga akap-kap na kak. Tano-plano kon nga ikalay sa ti agbalin anobyak di tamet nga adda matakwatak nga ugali na ajak kayat. Kang runaan ka dagiti jak kayat manang ket dagitay mata pobre. Dagitay managpardaya iti padada a tao. Nang runa kadagiti nanumo nga agrigrigat nga agtrabaho para iti inaldaw a pagkasapulan da. Iti panangrugi ti construction ti agbalin a paabangan mi na amamok da Rita ken Jonah. Kababain samot ti mapandita, Jonah. Ang mga naungot ti busda. Ay nasis, umay kakit din. Tano da makita ta mabalinta kasarita, di isunti kasarita ta. Ay, sa bagay. Excuse me? Ah, Ada ka di masapol yo? Ay, naimbang nga oras yun, sir. Siyak ni Jonah. Katday ti mo ti friend ko. Iso ni Rita. ay, pasensya kayo no simrak kami latan, sir. Umay kami kumaglako iti merienda dagiti trabahadoryo. No, mabalin. Kasta ka di? O sige, awanan yaman na. Nasaya at mat, tapno saan dan arumwar ang mapan gumatang. Sana bale, ta dandanin ti break time da. Yuray-yula ko mabiitan. Agyaman kami, sir. Ah, sir, da kayo ka diti boss ditoy? Ralph tinagan ko. Kan sana siyak ti boss ditoy. Siyak lang tagbambantay, no kasta nga awan di porman mi.
Kasta ka di, Ralph? At ako maibagami na mabalin. Anya dita? Hoy, Rita. Si kanti mangilawlawag ka ni Sir Ralph. Ha? No, adda ko mapan nakabalin na. Da kamila ko man ti kanayon nga umay mangyag iti merienda ditoy. Uray agsinger kami kada Sabado. No pa nagsusweldo yo. Kaya't yu asawan. Mabalin kami nga agpailista kat agbayad kami tulangan iti aldaw ti Sabado no maawat min ti sweldo mi. Yes! Kasta nga rod, Sir Ralph. Ang mga namabalin mo tatulungan na kami amang ipakpakasi iti boss yo. Ta isupay mo ti matgadan mi nga gayam. Awan problema. Sige, syakton ti makama amang ibagay ti boss mi. Katapno na sayo ti saritaan tayo. Ibilang tayon aday ito nga aldaw ti panagrugiyo. Ha? Saan nga tanga agungot ti boss yo, Sir Ralph? Di yo pa'y naibagakan kwa na. Saan? Syakto makam mo. Ken, mabalin ka di? Aral flat tan ti yawag yu kanyak. Tapno sa anak mo't alumakay unay na awagan dakpay iti sir. Managraba ka maggayam, Ralph. Aday ta ha? Isundin yawag ko kan ka. Pasensyakan ka ni Rita. Managbabain nga minday ti agayam ko. Kasta aya. Mabalin ka di, Rita? Sige Ralph. Day talaga yan. Agyaman kami nga rod, Ralph, ha? Da kami ti aglako iti meriendayo diti construction site. Awan problema iti dayta. Taga dito'y kayo ka di? Yes, Ralph! Asidaglan dito iti pagnanaidan mi adwa. Iso anaragsakan kami, idinaamuan mi nga damang rugi a construction. Tadamanin pagsapulan mi. Nasaya dito ang napanunot yo. Kan, ti pagsayatan na launay, adan gagayim ko dito'y anam-amok itang aldaw. Agyaman kami mat, tanam-amuda ka, Ralph. Kumusta nga iti ipapanyo iti construction dita si Greta? Nasaya at matatang. Kan nakasarita medyo agbambantay ijay. Imbagami ti rantami ka ni Jonah. Kat imanugot tatang. Da kami ti agpamerienda kadag iti trabahador da iti mamindwa iti agmalam. Kat agsingir kami tulaangan iti aldaw ti Sabado. Nagsaya atan ngay anak ko. Ang jay ibagbagayo kan ni Jonah amapan kayo manan agisursor. Nasaysaya atin aday taan na sumukyaw. Wan nga rod tatang. Kan nasingpot mo ta kasarsarita jay para bantay jay construction. Basta saysaya atin yung mat nga ron ti panaglako yo anak ko. Sa bagay, nalaing nga agluto jay ina ni Jonah agayim mo. Sigurado ang magustuhan danto dagiti ipameriendayaw. Sapay ko matatang, tapno adalat ta pagsapulak. Isupay ang maitulong ko kan ni Manong. Lagan enjoy ka nga mapanitayan ti construction, iho. Wan mama, kanadan gagayim ko ijay. Nagsasaya dagiti tattao iti dayja lugar mama. Ay katswerte tangarod na nakagatang iti solar ijay, iho. Maasino mo't ngay dagita agagayim mo ako nam. Tagay jay damot lang mama. Agayim da. Kinasarita da kanong mabalin, isudan ti agpamerienda ka dagiti trabahador tayo ti construction. Agsingir da ka no tunggal aldaw ti Sabado apan nagsusweldo. Nagsaya atan nga iho. Imbag man ta pinalubusam ida.
Ti amo da kat may saklang kadagiti agbambantay di construction mama. Jak imbagbaga, ada tayo akin kukwa. Aguray ka ban, Ralph. Kasla sa bali day tayo sa iho. Adda ka ipapanan na. Ha? Siguro, babalasang dagita ibagbagam nga agayam anya. Di may salang mama. Bayan di gayam na. Maragragsakan na nga ron tunggal makitkitak ida. Nang runa ni Rita. Kunakon kat. Apay iho, napintas ka di day balasang? Jagnagan iti Rita? Saan lang nga napintas mama? Nakaumamakan nakasingsingpat. Amuyo ka din ay suti tumultulong iti kabsat na. Tapno masuportaran dalang ti paray ti agas ti amada. Masyanak nga rod kan kuana. Aramidem no anya ti may tulong mo iho. Dagiti kakasta at tao ti rumbang at tulungan. Wan mama, talagang aramidak dayta. Hanggang tiyak ko na agpadlaw. Tapno saan da maamuan ti pudno kinataok. Maala, adakat ka dayta iho. Alang arudan, agin anakamatan tanerabiin. Sigurado ang masapa ka manan amapan ijay site intun bigat. Agyaman at tapinat ganyong agayim ti awis ko. Kaya't ko nga minamaliwliwat yung gayim ko, Ralph. Kasano, problematic man nun. Ala, tila ibagbagam mo't Jonah. Nakababain ka ni Ralph. Saan kang agbabain kanya, Rita? Ti agagayam, agbibinadang. Anya ka di ti problema. Ay na, Ralph, ni manong nangamin. Agsakit ka no di anak na, iso saan pa lang ang makapaitulod iti kwarta para iti agas ni tatang da. Iso madanagan ni Rita. Tama nga no saan nakabaylan nga ibaklay ti para agas ni tatang na. Pasensya kan Ralph Pati si ka, mairamraman iti problema. Ay, si kan tumat ngamin Jonah. Saan mo ton ka tamasapon nga ibagbagam ka ni Ralph dayta? Apay kumasaan ang masapol. Ha? No talaga mo't lang anapudno ti panang ibilang yu kanyak kasgayam yo. Rumbang lang mo't amaamuak tan yaman na parikot yo. Di kagda nagrita, pabuludan ka. Oh, makita mo, Rita? Solve ti parikot mo. Ay, nakababain ngamin Ralph. Sapay agpapada tayo ang makitrab-trabaho laang. Kasanon ti paggastos mo? Okay lang, awan problema. Tinapateg, saan nga aglangan ni agtumarita agas ni tatang mo? Di ka nagdanag, tasyak ti makaam mo. Ay na, Rita. Talaga nakasarak tayo tinasing patagayam. Natayr lang aruden, nasing patpay. Oh, saan ka pa? Husto day ta na panang paspasablog mo kanyak, Jonah. Di kagdanag. Tangay siyak tinangawis kada kayo dito restaurant. Orderam ti amin na kayat mo akanen. Siyak ti makaam mo. Ay na, thank you. Lafang na to. Diyak amo manang, tay dinamamok ni Rita, kaslarim manyag manan ti lubong ko. Iti sumagmamanulaang nga aldaw a panagam amumi, nakitak amin asagudayan ti may sa babae asap sa pulak, iti agbalin akatakunay-nay ko iti biyag. Isu na laang ta medyo adda pa nagduadwak nga agaram ken kuana, gapu ta ububing ngam iti siyak. Ket amangan no pagarupen na agun-gun dawayak, babaan iti panang tultulong ko ken kuana. Nagtultuloy nga rod ti panaggagayam mi, adida amo ti pudno a kinasya sinot. Agingga iti maysa nga aldaw,
Napilitan nakanapan iti balay darita, gaputa na ibaga ni John na agayem na, masakit kano. Naimbag nga aldaw yo, tata. Kastamot kan kabarawk. Asino ka kaday? Ang siyak ni Ralph, tata. Gayem ko darita. Taga dita construction ita si Dag. Si kagayam de kanayon dang istoryaan kanyak. Bala, umunag ka barawk. Agyaman nak, tata. Agtugaw ka barok. Naibag man ta nakapasyar ka, ta nakita kin namamo kamutlaengain. Nadamag ko ngamin nga agsakit ka nun ni Rita, tata. Anya ka di tinapasamak kan ko, ana. Ay naornungan siguro iti banog barok. Ta agsakit mo tantintero abagina. Ay kayat mo ka di tariingag tapno makapagsarita kayaw. Ay saanin, tata. Tapno sana may istorbo iti panaginanana. Sanak mo't lang agbayag, ta mapanak pa dita construction site. Ay wan, dandanin samot malpasan ti mar aramid apas nagbarok. Napartak ti patrabaho Ay nagbak nang siguro ta akin kuko ay ti dayta. Nagdakkel ti patpatakder da dita. Talaga mabita na malpas, tata. Tata, diya ko nagbayag pa'y. Pakibagayon to langan ka na Rita, tagpaimbag anagos. Oray, saan pa mapanaglako di construction? Ibatik latan na gito'y imat ko prutas, tata. Para kada kayo day taken ni Rita. Ay agyaman akbarok. Talaga gayam anasingpot ka. Akas iti kanayon nga ibaga kanyak ni Rita nga anak ko. Pasensya ka na nakaistorbo ak, Rita. Diyak ngamin makaid na. Aging kay ti maamwak na anyan ti kasasaad mo. Kumusta kan? Nasayaat mo tan, Ralph. Mabalin ko manan ti mapanaglako. Oray saan kumapailaang. Tapno makapaimbag ka analaing. Diyak ngamin kahit no kastang agsaksakit ka. Apaya kasta unay ti panangyali kakam kanyak, Ralph. Nakababain pa'y ket din kan ka. Gaputan na patag ka kanyak, Rita. Ha? Sapay kumatasaan ka agumurgura. Saan lang agayim ti pangibilbilangakan ka. Ay-ayatan ka. Anya? Jack ninamnama day ti nga ibagam, Ralph. Amang makmaklaat ka laang. Kan, Jack pa'y nakasagana ang makirelasyon. Ado pa'y ti obligasyon ko. Jack mabalin abaybayan ni tatang ko. Saan ang agap apura? Amok ngobing kapay, naidilig kanyak. Makaurayak, naging kat kaano ang nakasagana kang agayat. Kat sapay lako ma, tasyak to tinagasat. No may kariak lakit digan ka. Siyak ti rumbang amang ibagay ti kastakan ka, Ralph. Nakita mo ti kinakurapay mi kan ni tatang. Sika, Jack amuno niya ti estadom iti biyag. Maumamot lang day tarita. Katapno di mo ibaga sa anak anapodnokan ka. Nakasagana ka mangikuyog kan ka balay mi. Tapno maamamom ti inak. Ha? Pangasim ta saan ka kung mga agkadkad. Kaya't ko lang nga maamuam ti kinataok. Tapno di mo panunutan na paglulukwan ka laeng. Sapay la ko ma, tauman nugot ka. Sino ti akin balay ti dayto eh? Nagpintas?
kan nagdakkel a balay. Balay ka diti boss mo daytoy? Kat adda ditoy ti inam? Masungbatan to amin na sa ludsod mo. Apama na makastrikta, Rita. Ala, umay ka. Ada kayo ba't gaya man? Sobra kayo. Sino da ka di Ralph? Nakababain ti sumrak. Umay kakit din. Di kag babain. Ay, naimbag nga aldaw yo, ma'am. Kastamot kan ka, iha. Si kagayam ni Rita. Akanayon nga istoryaan ti anak ko. Napintas kagayam talaga. Anak yu, kunayo, ma'am? Wan iha. Ti uniko ihok ni Ralph. Anya? Iso ni Mama Rita. Ket pasensya kan. Nadyak nagpudno adagos kan ka. Ay, saan ka kumaagumurgura iti anak ko, iha? Saan ang nagpudno ti anak ko tamaamak? Amangan kanuno adaywam, numaamuam ti pudno a kinatao na. Da kami ti akin kukwa iti mararamid a construction iti lugaryo. Saan a trabahador ijay ni Ralph? No diket, iso ti akin kukwa iti dayjay. Anya? Pakawanin na kumano nagulbudak kan ka, Rita. Diyak ngamin kaya't ako mayakay ka kanyak. Napatag ka una yung kanyak. Kat nakasaganak ang mga ramid iti amin. Basta mapanak nakaklaan ti kinapudnok kan ka. Ralph, ma'am, pasensya kayo ngam baliktad sa ti mapaspasamak. Panagkunak, siyak ti saan ang maikarikada kayo. Marigrigat kami laang. Kat no saanak nga agtrabaho, kastamo ti kabsat ko. Saan kamin amangan? Kan saanan ang makatumar iti agas ti amak? Saan mo a panunutan day Tarita? Agpapada ti amin na tao. Maikari ka unay kada kami. Katsapay kumata magusto mo't ni Ralph. Taipat-patag na kaunay. Kat ibaga koon, awan pa nagdwadwa. Kay kayat kamot nga agbalin a manugang Rita. Sapay la kuma, tasaan a mapaay ti anak ko. Nagsaur ka talaga, Ralph. Bak na kayo matkayam. Nakababain ka ni mamam. Takas kanyak lang ang marigrigat ti inayat mo. Nangag mo ti amin nga insawang ni Mama, saan ka di? Uwen, amom, bilibak kada kayo nga agina. Nakasingsingpot kayo. Nang runa kadagiti kas kanyak nga awanan iti biyag. Ni mamam, saan akas kadagiti daduma ang mata pobre? Asaan da kayat ti marigrigat ang maikamang kadakwada? Awan mo't siguro ti rason, tapnalapdan nak nagdaton. Wano, agayat kan ka kunak manlaangan. Awanan tin limod ko kan karita. Naamuamon ti pudno kinatao. Kasladyak pa'y lamamati, Ralph. Kunak na agtagtagain na paklaan. Sana pulos, Rita. Pudno ti amin ang mapaspasama kita iti biyag mo. Kat ikarik. Naaklunam ti panagayat ko. Aramidak ti amin tap nagbalin ka anaragsak iti danak. Di kan tulumda nga pulos. Kat siyak tagbalin na katulungam ang mga sikaso ita amam. Agbinadang tamang tunoy iti amin nga arapaap mo. Kastamot ang dagiti buklin tang arapaap tadwa. Ay-ayatan ka mat, Ralph. Idipay. Maamakak. Takabarbaro ka pa'y laang dito lugar ni. Ngam ita, mailibak ko pa'y kaditipod na amarikrik-nak. Para kan ka? Agyaman na, Rita. Ay-ayatan ka unay-unay. Kat ikarik adikan tulumda ang iti danak. Tandaanam dayta.
Inaklon ni Rita ti panagayat ko kan kwa naman ang Emmy. Kat iti saan anabayag, nagkalay sa kamin. Bayat nga awan pa'y anak mi, inka gumaan ni Rita tinagadal kan nagturpos iti kolehyo. May sa itan a businesswoman ni Rita, kat iso ti kadwak amang imatmaton kadagiti negosyo mi kadamama. Kas na ikamang, jak pinaybayan ti amana, nga uray agkad-kad ididamo. Taamangan kanuno ko naek nga inayat naklaeng, tapno masuportaran ti pagkasapulan ti amana. No pay kasta, awan matlaeng tinaaramidan na, takas manugang, imbilang kun apudno nga amak ti amana, nang runakat na sapamat nga rod, ana ulilaak iti ama. Itimot biyang kumanang, awan apulos ti panagbabawik anak kaamam mo, kan nangasawa kan ni Rita, tamay sa apagulidanan nga asawa kan silaw ti pagtaengan. Ita adan duang anak mi, kat makunak amay sa akon kadagiti kararagsakan a padre di pamilya, tanakabukelak itinasayaat kan naragsak a pamilya. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Ralph. Pagayam ko a Ralph, si katay ko na daan nagtaod itinabak ng a pamilya, ngam simple, kan nasaya at ti panagpuspuso na, kadagiti saan mo akapada iti estado na iti biyag. Nagasat ka, tauray na kurapay tinagtaudan ni Rita, ngam nasaya at matatao, kan nasaya at nga asawa, kastamotan nga ina ti pagtaengan. Sapay kumata mataginayon ti kinaragsak yu a pamilya, kan ti kinasaliwanwan ti biyagyo, tapno ad-adupay a tao ti matulungan nyo. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi.